Selamat datang di channel saya. Terlebih dahulu sebelum menonton, di-subscribe dulu ya. Tadi awas. Nah, nggak bisa. Ah, kenapa ikan sambilan? Kenapa ini ikannya nggak bisa? Lele. Ini gue. Kenapa nggak bisa nih? Kota pariwisata dunia.